Tabuk ni koli jugo belai kheno muni kothok bongi mano kiringma siksa bo honai mano tam ni hingkai जों 2G ni simi 5G jora phaisok pakya mobile network modern ni jugo amoni bisingo no haino hai kaisa mangpili kasai phaikya Kolkata ni jela khoroksa seibai kaijagoi kaisa picture viral wngmano जों chini borok TV network ni Ungui norongno phonogoi tong kaisa mangpili busuk kubui amoto जों saimalia tamkhai जों kaisa picture collection manmano lokoni buskango phunungna bagui chaitokha nai di seibai kaijangmani of picture viral wngmano busuk kubui chungmo saimaya norong nai share khaidi tai wansogoi naidi borok simida kaijak seibai borok bo kaijakmano keboba gender change khayo amongkha kolejok Amono da 5G ni jamana hanchinai sing chini borok TV network by manjoi tongdi like subscribe khainani ta pokdi